Igama lami ndinguNtolongo Ngoziyanda. Ndiqale kwalo week agri nge-1st ka-August last year 2024. Ubomi bebunzima kakhulu because besihlala emakhaya, ndihlala ekhaya kungekho nto endiyenzayo. After ndipase ugrade 12 ndiye ndahlala ekhaya, then yafika ndabona le program ivelile ku-SA Youth, nda-aplya, then ndafowunela ndazokwazi ukuba ndizofumana i-offer. Hayi ke ubomi bam butshintshe kakhulu, kamnandi because imali like besiyayinikwa and sakwazi ukwenza izinto zethu, and imali esinikwayo ibisi-stipend, so besikwazi ukuncedisa apho ndidinga khona, like ndiyakwazi nokuthenga ezo nto bendizidinga ndingakwazi mina ukuzithengela zona. Apha kwalo agri nge-stipend sam enye ndasifumana ndiye ndakwazi ukuba ndenze ii-short courses for project management, so ndizokwazi ukuyisebenzisa kanjalo ndikwazi uba nam so, and ndiyayazi ndinesi-skill sokulima ngoku ndizokwazi uba ndingakwazi ukuthi ndingangu-project manager. Akho nto ebendinoyitshintsha engako because yonke into sinayo. Into ebesinoyenza bingase singafumana ifama enkulu so that sizoba nendawo e-enough ukuba sikwazi ukutyala, sithengise, sikwazi ukunceda ne-community. Ndiyawazi umsebenzi we-fork spade, ndiyawazi umsebenzi we-rake, zonke ndiyakwazi ukuzisebenzisa ii-toolkit zam.